pahn kohla ohlahng program nan kaudok wet. Inou wahn kis en Kitail Koht, wahn ki leidi lapalap kan koaros, wahn ki senior pastor kan, me diarada kan, pahpa en pwihn kan, me diarada kan, oh chairman mwomwohdiso kan, oh leidi lapalap kan koaros, oh kitail koarusie me ket nan tehnpas en mwomwohdiso en nan ansou kiset. Kupwuroko en lih kin wiahda oh kalinganahla imwei, ahpw me pweipwei kin kauwehla. Kei en lelepek de ah pahn kasalehda me kehl epwiki Kauno. Kei en salelepek de ah pahn kasalehda me kei sohte lemwihki Kauno. Kitail en ketieng nan Milka kan. Milka kan nempe 4. Ansou kiset, kitail pahn ketieng nan kapakapen riting kan. Kitail koaros, kitail wahnpoaron Sohn Sipsou me pahn pahkihda kesempwal. Sawas mwahu, kitail katileupene, oh e pahn pwurodo loulou, ahi pahn patohwan sansal. Kitail kapakap. Koht Sahm manaman, me ketin kadikadahr sampah, madau kan, oh ketikihong audepahr kan. At Kaun lapalap, at Koht mehtehmen, me ieiaski sapwellime roson sang mwohn tepin kawa, leledo rahn lehle wet, oh pil pahn poatopoat lel ni idin kawa. Samat Koht lapalap, kiht koaros pil poaridi sangehr pohn silangih ansou kiset, oh kapingki sapwellimomwi koasoandi ong kiht ansou kiset. Kalahngan kihong ihr kisehn sapwellime roson me re ketin kair pohn emenemen kiht, me elehiong ahpw kak tungoalenki roson. Patoh pahn kupwuromwi pwe se kak patehng lien alem en MMC rahnwet, oh iang kapwaiada sapwellime ahpw tungoal rahnwet. Se patohwan ehupene oh kapakapki ren ketin kasarawihala lih akan koaros, sapwellimomwi lih en MMC, lien alem koaros me patohier nan tehnpaso, pwe ren kak wia arail program koasoandi me re patohwan koasoanehdier me pahn wiawi nan mwomwohdiso, nan sapwellimomwi mwomwohdiso en nan. Komw pil kasarawihala tehte kan me pahn wia kapwaipen oh kalinganpen. Kamarainihkin irail lih akan, sapwellimomwi lien alem en MMC kan. ren kak marainki sapwellimomwi koasoandi. Pwe program, ira tungoal program en kak pweida mwahu nin duwen sapwellimomwi koasoandi. Kalahngan en Maing Semei Koht Lapalap, komw ketin ieiang irail, kaukaweid irail, pwe arail program en kak tangwei ni soanamwahu. Oh komwi en ketin kupwur. Semei Koht Lapalap, komw ieiang irail lao arail program en mwurin sawas wet pahn imwisekla. Komw pil ketin ieiang irail ni arail pahn sapahlih de pwuralahng wasahn arail kousoan. Komw silehsang irail aupen seiloak pwe ren dehr lelohng pahpa. Maing Semei Koht Lapalap, komw ketin sewesehkin irail pwe ren kolokol tengetengediong nan sapwellimarail de arail tungoal koasoandi. Pwe lien alem e wia ehu rahn mwomwohdiso me inenkehlail nan sapwellimomwi mwomwohdiso kan en MMCM. Kaweid arail leader kan, arail kaun kan, ren kak loalokongkihla kupwuromwi oh pahda kupwuromwi. Kalahngan en kupwuromwi Koht, Koht Sahm manaman, komw ketin kasalehda sapwellimomwi kupwur kalahngan ong irail. Pwe ni arail pahn ketpeseng de patopeseng nan arail wasahn kousoan, ren kak tengeteng kapwaiada dahme re inoukihda. Ren kak wia ni kalinganpen sapwellimomwi mwomwohdiso nan MMC. Komw ketin iang irail doadoahk en komwi pwe ren kak perenki kapwaiada arail pwukoa, pwukoa en ehu pwihn en lien alem nan MMC. Kalahngan en Maing Semei Koht Lapalap, ni met ni oaralap, mehkan me I sohte sakaradahn Maing Semei Koht Lapalap, re ketin mwahngih dahme keieu konehng program en sawas. Komw ketin kapwaiada sakarada wet oh kapwaiada sakarada me patehng sakarada nan sawas. Se sakaradahn me pwukat, me pwukat kapwaiada sapwellimomwi koaros, nan Sises. Amen. Ansou kiset, kitail pahn ketidahng nan ansoun sakaradahn kesempwal, ansou en pahpahn Wahnpoaron Bruce Wahpwel. Kalahngan komwi Kaunda. Kaselehlie maing ko. Mwowe, I pil men wia ei sakaradahn kaping mehlel ong Samatail Koht, pwehki kupwure me kin pweida ansou koaros. Pil men wia ei wahu oh sakaradahn luhk mehlel ong lien alem kan en mwomwohdiso duwau. Mwomwohdiso en Emmaus, mwomwohdiso en Wapar, mwomwohdiso en Karau, Temwen, P. Sapwalap Owa, oh Reverend Daulkelo. I pil men patehng oh pil wia sakaradahn ong kumwail lapalap kan nan mwomwohdiso, lapalap kan nan tiahk, oh lapalap kan nan government. Kumwail en ketin kupwure pwehki ansou sohte kak diarada lengleng kan me kumwail koaros, mehlel pahpa kan oh nohno kan me sapwellimaniki, eri kumwail pahn kupwure. Oh I pil men kasalehda nan sakaradahn wet me ma mie kupwuramwail, a kumwail en kasalehda mehlel ong officers en Lienalem oh irail Lienalem en man kan, pwe ma mie anahn ieu me se pahn kak apwalih, a sen kak saledek oh apwalih nin duwen dahme kak epwelda. Oh pil patehng mwo en sansal mwahu me mwomwohdiso oh kousoan wet mweimweidahr pwehn wia arail mehlel kaping oh pil kaping ong kumwail koaros me kak iang pwarodo oh towehda kaudok en Lienalem ahpw mehlel kaudok ong Samatail Koht. Oh mie pere riau powe ong ohl oh pil ong lih me wia wasahn saledek, a ma kumwail kupwurki doadoahngki, kumwail pil saledek oh wia. Eri iet met me I kak kapatahieng oh luke kumwail lih akan oh ohl akan ong nan sapwellimamwail mwomwohdiso en man, patehng senior en mwomwohdiso en man, oh pil rahnwet paiamwahu pwe senior en mwomwohdiso en Seipan oh Ketparon, Seipan Ketparon man pil iang patehng oh wiliandi irail koaros oh luke kumwail. Kumwail ketin luhwen tikitik me I kak patehng, oh ma mie wasa kan me sohte itar, a I pahn pil peki mahkki kumwail en kupwurehla, pwehki soun sawas menet me sohte. Kalahngan oh kaselehlie maing. wadawad nan kaudok wet, pahn kohsang nan Mie Wia. Mie Wia irelaud 9, iretikitik 36 lel 43. Mihmi nan lepin Luk 2:30. 2:30 oh 2:31. Mie Wia irelaud 9, iretikitik 36 lel 43. Maing, me kiher ahpw me mahsanih, Mie lih emen me adaneki Dapdap nan Kahnihn Sohpa me pil pwoson. Eden ih mahsen en Krais Dorkas me wehwehki tiahk. Mie emen me kohng ansou koaros en iang mwahu oh sewese mehn semwehmwe kan. Ni ansouo e pil soumwahuda oh mehla. Paliwere e pil kamwakehda oh koasoakoasoankihong nan pere ehu me mi powe. Eri, Sohpa sohte kohsang kihtang. Oh ni me pwosonlahr ko ah rongada me Piter mihmi nan kihtang, re ahpw lakala ohl riemen rehi pwe ira en mwalahng pekipek wet. Kalahngan komwi, komw madamadau reht. Eri, Piter ah mwahnopada oh iang irahda. Ni Piter eh lel wasao, re kahrehda nan peren powe. Ni oh lih kan koaros ahpw kapikipene, wie sengiseng oh kasalehng Piter arail likau kan me re likauih me Dorkas wiahda ni ansou me e momour. Piter ah kairaileisang nan pereo, ah kerekikidi oh kapakap. E ahpw sohpeiong kahrepe oh nda, Tapita, pwourdahn. Ih ah pehpeseng oh ni eh kilangada Piter, e ahpw mwohdada. Piter e wiahlahng oh sewese en pwourda. E ahpw eker me pwoson kan oh pil lih kan oh kasalehiong irail me ih mourdahr. Rohng wet ahpw kohseli nan Sohpa, oh aramas tohto ahpw pwosonla Kauno. Piter e kohkohsang nan Sohpa rahn tohto rehn ohl emen me adaneki Saimon, soun wia kilin Pohnpei. Sawas mwahu Patricia. Omw nei pahn patohwan doula oh wia sawas tikitik. I men patehng sakarada kan me mie. Ong Samatail Koht, lapalap kan koaros, oh kitail koarusie me ket oh patoh nan tehnpas pwukat.